Dagos sa tinuron ni polis ti Paseti Sitio Maway, Barangay San Marcial, San Isidro Abra, kalpasan na report nga dati nakita da dua bangkay. Positibo binigbig ti miyembro ti pamilyada nga isuda dagiti na report ang mapukpukaw iti ili ti bangged. Dagito ikadarahani Bernal Domine, agtawan ti 31, residente ti Barangay Dangdang Labangged, ken ti 20 ng estudyante, ani Bong Rendal Barbosa at taga-barangay Bakray. Kuna ti polisya, imuna na nakita ti bangkay ni Bong, babaeng kaniti agnobyo, ang nakatambay iti tuping, ken nakita ti may isang islag iti batog na. Di nakita di lalaki nga, dati ka, sabong di kayo. Apan na kumaalan, taitid na ka di kadit na. Sakto di alan na ko ma, rimor daging ilaw. Kita na nagapon na, may adamot tao di ba? Dati kada mo di ba man. So nga itataray ka na, nasyak ba. Kada iti lugar iti rumumar nakakitaan kada iti bangkay ni Bong, kada iti laeng likodan iti mismo tuping. Ken from here, mababot iti more or less 200 meters ti kadayuna, nakita met iti bangkay ni Rahani. Imo namet na nakita iti talo abasyo iti kalsada, kaya di kitain na iti bakras, dito ita na nakita ti bangkay ni Rahani. Kuna ti polisya, nakitaan na iti sugat ti magbagida iti biktima. Based ti ano yung initial investigation, anya ti patay dito? Sir, base di recovered nga basyo. So, that tendency na ka. Possibility nga shoot at shooting na. Adada nakita yung tama dan sir? Initial? Based ti initial? Open pa lang. Open pa lang. I-check kita. Nasipgat kami ni. So nga, di investigador, santo di soko, panda di punera. Istorya ti live-in partner ni Rahani. Agpagayam na iti dua biktima, kaya nagkadwa na iti malam di Miyerkules, Disyembre 3. Naglukan na iti motorsiklo ni Bong, ang nagtulong iti bagada lugar, iti pasat ti Barangay Kusili. Nag-text namin sir ti mga 12:40 kasjay. Kanyak nga isaldana di motor ko. Tatan, wan ko na di kan imayan ti agalaunan. Imay na inala. So lang di sir, nagawid met laeng, dinaala na di motor ko. Tapos kadwa na met lang di jay. Wen napanda in salsal in birbirok ti nang isaldaan da di motor sir. Dikan kastan ti naisaldada di motoren sir, mga alas 2. Dikan kat nagpa-kusilidan. Di kusili ngamin timbaga nga papananda. Kusili barbarit. Tas ada yung bagada nga nagan, nga papananda. So di jayan sir, kontakot ti alas 5 ingana itatan awanen. So any reaction, yaman ko na yun, pangkemet rin. Nya nga rod sir, kumabali namin kami may suplin sir. No, kuwan. Hindi ko lang akot. Nato'y napasamak ko kuwa. Sapay la kumaat ama, konsensya kuma di nagarami dito ita. Pinatay na lahat na kuman sir. Anak ko mga pinarparigatan. Kasta, di kasasaad na. Madimot ati na kami sir. Takastala ti nagbanbanagan na. Kasawa ko. Da ba ka ririri na nila kayo? Awan sir. Awan ti kariri na sir. Awan sir. Madaman ti backtracking di polisya para di posible ang pakabigbigan di suspect. Review mi dagiti CCTV nga papan dito. Kuna ti barangay chairman iti San Marcial, saan na damo nga dati mabiro ka na bangkay, itinaso ang lugar. May reaksyon ko kasi alos mga kanayong natin, magibulangan da dito yun. Doon pa nakabalin na ko. Masansan ko mati dawatadak mo silaw na mo lang kadakad ita. Alos di man ni Vietnamese man itin. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.